Evet. Peki. Başla. Gel. Benim montumu... Heh. Bir daha gel. Çekti tarafa çıkıyor. Selamlar arkadaşlar. Kaçkar Dağları'nın güney yamaçlarında selamlar. Yanımızda taşıdığım Stres filminden kampımızı yaptık. Az yer kaplıyor Stres filmiyle, muazzam bir şey. Kampımız tamamdır. Arkadaşlar bittiler. Yarın sabah gelecekler. Ve ben bu gece buradayım. Bu gece buralıyım. Bir arkadaşım kaldı. O da birazdan gidecek. Müthiş derenin sesinde, huzurun ta kendisinde. Şu an dışarıda yoğun kar ve yağmur yağıyor. Ve ben Stres filminden olan evimdeyim. Çadırımda yanımda. Yarın da alttan ısıtmalı çadır kuracağım, nasıl olur. Demliğim de yanımda. En çok sevdiğim demliğim de yanımda. Ocağımda ve bakırdan. Müthiş bir yer. Derenin sesi coştu, çayın sesi coştu, sobam yanıyor. Muhteşem bir akşam var. Kaçkar Dağları'nın 2300 rakımlı Kettur Vadisi'nden selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. İyi akşamlar diliyorum.